Fakatulou atu pea mo Haʻa Taukei ʻi he malaʻe ʻo e hisitōlia ʻa Tonga. Tuku pē muʻa ke hao atu e fetapani ʻi he kupenga ngaluope naʻa ʻi ai pē hano ʻaonga. Ko e ʻaho 2 eni ʻo Fēpueli 2022. Pea ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu ki heʻeku polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie hotau fonua. Ko e polokalama ʻo e ʻaho ni te u talanoa ai ki he Fale Haʻakili. Pea kimuʻa ke u hoko atu e polokalama, ʻoku ou fie taki ʻetau fakakaukau ki he ʻuhinga ʻo e lea ko e Fale Haʻakili. Ko e fale ia kuo ʻosi mahino pē ia. Ko e haʻa ia kuo ʻosi mahino pē ia. Ko e kili, ʻoku ou tui ko e lea ia ʻoku mahuʻinga ke vete ʻi he polokalama ko eni. He ko ʻetau mahinoʻi pē ia, ko ʻetau mahinoʻi fakalūkufua ia ʻa e kaveinga. Ko kili pe ko ʻili ʻi he lea faka-Haʻamoa, ko e ʻangikolo ia ʻo Tohuʻia. Ko Tohuʻia, ko e faʻē ia ʻa Ngata. Pea ʻoku ou tui, ko e Fale Haʻakili naʻe fakatauhingoa pē kia Kili, ko e ʻangikolo ʻo Tohuʻia. Ko e fakamatala ko ē ʻa Poti pea mo Toketā ʻIlaiū, ko e taimi ko ē naʻe ʻosi hano fakanofo ʻo Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo, pea naʻe fokotuʻu leva pea mo e Haʻa Lātūhifo, pea fokotuʻu leva pea mo e Fale Kanokupolu. Pea fai fononga mai ai ʻo fokotuʻu pea mo e Fale Haʻakili. Pea hangē pē ko ia naʻa ku fakalave ki ai he kamata, ko e Fale Haʻakili. Fale ʻo e Haʻa ʻo Kili. Pea naʻa ku pehē foki he kamata e polokalama ko eni, ko Kili, ko e ʻangikolo ia ʻo Tohuʻia. Pea ko Tohuʻia, ko e faʻē ia ʻa Ngata. Pea mei he ʻuhinga ko ē te tau lava pē ʻo fakafuofua, ko e haʻa ko eni, pe ko e Fale Haʻakili, naʻe ʻuhinga pē ia kia Kili mo hono kāinga. Mahalo ko e ʻuhinga faingofua ia ʻo e Fale Haʻakili, ko e fale ʻo Kili mo hono kāinga. Pea ko e fakamatala ko ē ʻa Poti pea mo Toketā ʻIlaiū, ko e ʻosi ko ē hono fokotuʻu ko ē ʻo e Haʻa Lātūhifo, pea fokotuʻu pea mo e Fale Kanokupolu, pea fokotuʻu leva pea mo e Fale Haʻakili. Pea fakafatongia ʻaki leva ʻa Kili pea mo ʻene fānau, ko e kau orator ia, pe ko e kau matāpule kinautolu, ke nau fakakaungātāmaki ʻi he fale ko eni, ʻi he Fale Haʻakili. Pea hangē pē ko ia ko e poini kuo ʻosi fakahoko atu, ko e ʻuhinga tefito ia ʻo e Fale Haʻakili, pe ko e tupuʻanga tefito ia ʻo e Fale Haʻakili, ko e fale ʻo e Haʻa ʻo Kili. Pea ko honau tupuʻanga, ko e tupu pē meia Kili pea mo hono hako. ʻOku ou fie taki mai ʻetau fakakaukau ki he matai system. Koeʻuhi he ko e taha foki e ʻākiumeni ia ʻo e fakatotolo naʻe fakahoko ʻe Toketā ʻIlaiū. Ko e ngaahi haʻa naʻe fokotuʻu ʻi he kuonga ʻo Ngata, ko e ngaahi fakakaukau faka-Haʻamoa kotoa pē ia, Naʻe ohi mai pē mei he sisitemi faka-Haʻamoa naʻe ʻiloa ko e matai system. Pea ʻoku kau pea mo e Fale Haʻa Kili ia ʻi he fakakaukau ko ia. Ko e anga ko ē nofo e sōsaieti Haʻamoa, ʻoku ʻi ai ʻenau faʻunga fakakolo naʻe ʻiloa ko e fono. Ko e fono ko e village government ia. Ko e puleʻanga fakakolo ia. Pea ko e kolo kotoa pē ʻi Haʻamoa ʻoku ʻi ai honau puleʻanga fakakolo. ʻOku faʻu ʻaki ʻa e kolo ko ia. Ko e tui ko ē ʻa Toketā ʻIlaiū, ko e fuofua taimi eni ke ʻomai ai e fakakaukau ko ia ʻo ohi ʻi Tonga. ʻA e fono, ʻa e puleʻanga fakakolo. Pea ko e puleʻanga fakakolo ko ia, naʻe ʻilonga lelei ia hono faʻu ʻo e Fale Haʻa Kili, ke nau tokangaekina ʻa e puleʻanga fakakolo. Mahalo naʻe ʻosi ʻi ai pē ngaahi puleʻanga fakakolo ia he kuonga ʻo e Tuʻi Tonga pea mo e Tuʻi Haʻatakalaua. Ka ko e fakakaukau ia ʻo e fakatotolo naʻe fakahoko ʻe Toketā ʻIlaiū, ko e fuofua taimi eni ke fakahoko ʻa hono fokotuʻu e fono pe ko e puleʻanga fakakolo, ʻosi hono fokotuʻu ʻo Ngata, ko e fuofua Tuʻi Kanokupolu pe ko e fuofua Tuʻi Hihifo. Pea naʻe tokoni lahi, pea naʻe kau e Fale Haʻa Kili ia ʻi he foʻi fakakaukau ki hono fokotuʻu ʻo e fono pe ko e puleʻanga fakakolo. Naʻe ʻi ai leva ngaahi fatongia tefito naʻe fakafatongia ʻaki ʻa e Fale Haʻa Kili. ʻUluaki, ke nau serve ʻa e kau houʻeiki ʻo Hihifo, ʻo tatau tefito ki Haʻa Ngata pea mo Haʻa Lātūhifo. Taha ia honau ngaahi fatongia tefito. Ko hono ua, ke nau provide ʻa e orator ki he toenga ʻo e ngaahi kolo naʻe aʻu atu ki ai ʻa e pule ʻa Haʻa Ngata, pe naʻe aʻu atu ki ai ʻa e pule ʻa Ngata. Ko hono ʻomai ko ē ke fakafaingofuaʻi hono fakalea ʻo e fatongia ko ia, naʻe hangē ʻa e Fale Haʻa Kili ko nautolu ko e matāpule nautolu, pe ko e kau hingoa fakanofo nautolu, ke nau fai fatongia ki Haʻa Ngata pea mo Haʻa Lātūhifo. Pea nau fai fatongia foki ki he toenga ʻo e ngaahi kolo naʻe aʻu atu ki ai e pule ʻa e Tuʻi Hihifo. Pea naʻe ʻosi mahino pē ʻa e ngaahi tefitoʻi fatongia ia ko ia. Ka ko e fakakaukau fakafaingofua taha ki he fatongia ʻo e Fale Haʻa Kili, hangē nautolu ha kau matāpule ke nau fakahoko fatongia ki he houʻeiki e kolo mo e houʻeiki ʻo e ngaahi feituʻu kotoa pē naʻe puleʻi ʻe he Tuʻi Hihifo. Ko e kau fuofua title holder naʻa nau kau ʻi he Fale Haʻa Kili, naʻe kau ki ai ʻa Kamoto, ko Uhi, ko Ngalungalu, ko Motuʻapuaka, pea mo Kioa. Kotoa kinautolu, ko kinautolu e kau fuofua title holder naʻa nau fuofua kau ki Fale Haʻa Kili. Ka ka mou manatuʻi ange naʻa ku ʻosi fakahoko ʻa e talanoa kia Kioa ʻi he ngaahi polokalama kimuʻa. Ko Kioa ia naʻe kau ʻa Kioa ia hono ʻomai pea mei Kauhalaʻuta ke fakafeʻao mai kia Ngata ke fakanofo ko e Tuʻi Hihifo. Ko Kioa ia mo Lauaki, naʻa na haʻu ko ia pea mei Kauhalaʻuta. Ka ko eni ko e taimi ko ē naʻe fokotuʻu ai ʻa e Fale Haʻa Kili, pea fuofua fokotuʻu leva e kau title holder, naʻe kau ki ai ʻa Kamoto, ko Uhi, ko Ngalungalu, Motuʻapuaka, pea mo Kioa. Pea ko ia e tui ia pehē, mahalo naʻe ʻosi fakanofo pē ʻa e faʻahinga ia ko eni ki he ngaahi hingoa ko eni kimuʻa. ʻOku ʻi ai mo e tui ia pehē, mahalo ko e fuofua taimi eni ke fakanofo ai nautolu ki he fuofua hingoa ko eni. Ka ʻoku ou tuku noaʻi pē au ʻa e ongo argument ko ia, kau nofo taha pē ʻia nautolu naʻe fuofua fakanofo ki Fale Haʻakili. ʻOku ou tui pē ʻoku tokoni atu ʻa e kiʻi polokalama ko eni. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku mahino lelei ʻa e kiʻi polokalama. Ka ʻoku ou loto ke fakamāʻopoʻopo atu e kiʻi polokalama ki he efiafi ni. Ko e Fale Haʻakili, ko e fale ʻo e haʻa ʻo Kili. Ko Kili, ko e ʻangikolo ia ʻo Tohuʻia. Ko Tohuʻia, ko e faʻē ia ʻa Ngata. Pea ko e Fale Haʻakili, naʻe fakafatongia ʻaki ʻa e ʻangikolo ʻa Tohuʻia, ʻa Kili mo ʻene fānau, ke nau fakahoko pea nau fai fatongia ki Haʻa Ngata pea mo Haʻa Lātūhifo. Pea ko kinautolu naʻa nau fuofua kau, pe ko e kau fuofua title holder ʻa Fale Haʻakili, ko Kamoto, Uhi, Ngalungalu, Motuʻapuaka, pea mo Kioa. Ngataʻanga ia e kiʻi polokalama ki he efiafi ni ki Fale Haʻakili. Pea ʻoku ou fakaafeʻi atu kimoutolu kau fanongo ke mou subscribe mai ki heʻeku kiʻi sēnolo. ʻOku toe ʻi ai pē mo e ngaahi talanoa fungani ʻi heʻeku sēnolo. ʻOku ou ʻosi fakahekeheka ki ai ʻa e kotoa e ngaahi paloveape ʻo Tonga. ʻOku ou ʻoatu pea mo e ngaahi hiva kakala, ngaahi maʻimoa lakalaka ʻa Kuini Sālote pea mo hono ngaahi ʻuhinga. ʻOku ou talanoa atu ʻi heʻeku sēnolo ki he hisitōlia mālie ʻa hoku kolo tupuʻanga, ʻa Lotopoha, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e ʻUtulongoaʻa. Pea ʻoku ou toe talanoa atu foki heʻeku sēnolo ki he ngaahi ʻīsiu mahuʻinga fakapolitikale, fakaʻekonōmika, pea mo fakasōsiale. ʻI heni pē ʻoku ou fakaafeʻi atu kimoutolu ke mou subscribe mai ki heʻeku sēnolo, ka mou maʻu e ngaahi talanoa fungani ko ia. Tau vete mo ai ki he efiafi ni. Leveleva e fetapa.